telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova, selâm aleykum. Soñki yedi ay devamında Qırımnı beş milliondan ziyade turist ziyaret etti. Bu, kovidden evelki 2019-ncı seneniñ aynı böyle devirinde baqqanda 27 fayızğa ziyadedir. Bu aqta içtimaiy ağlarındaki saifelerinde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov yazdı. Musafirlerniñ ekseriy qısmı, 60 fayızı, yarımadağa Qırım köpründen yetip keldi, 32-si aviabağnen ve sekiz fayızı demir yol hızmetlerini qullandılar. Yaznıñ tek eki ayı devamında, iyün-iyül aylarında, cumhuriyette üç milliondan ziyade turist raatlandı, bu ise 2020 seneniñ aynı böyle devrine baqqanda eki kere ziyade ve 2019 seneniñ bu devrine köre 13% ziyadedir. Qırım Cumhuriyeti boyunca Federal bergi hızmeti idaresiniñ malümatına köre, 2021 seneniñ altı ayı içinde bücetke turistik saanıñ doğru bergi tölevleri eki milliard rubleni teşkil etti. Qırımnıñ şimaliy-ğarbında daa bir mesken yerge gaz yetip keldi. Leyhanıñ fiyatı aman-aman 18 million rubledir. Gaz yaqıluvınıñ tantanalı merasimi Aqşeyh rayonınıñ Ağay köyünde keçti, Lilâ İslâmova yerli sakinlernen subet etti. Muzıka, elçırpmalar ve büyük quvanç Aqşeyh rayonınıñ Ağay köyünde böyle tantanalı şekilde gaz yetip kelgenini qayd eteler. Mavı yaqarlıq peyda olğan birinci eviniñ saibi Ayvaz Cumaliyev. Pek quvanam. Duyğularım tolıp taşa. Reberler sağ olsunlar. Evelleri gaz ballonnı biñ kümüşke satın ala edik. Maşnada taşıy edik, bu telükeli edi. Er saat kotelnâğa qatnay edik. Er yer kir ola edi. Şimdi er şey başqaca olacaq. Gaz ballonlarından ğayrı odun ve kömür satın almaq kerek edi. Bütün qış devamında bu ihtiyaclarğa er bir köylü 100 biñ rubleden ziyade masraf ete edi. Şimdi olarnıñ quvançı yüreklerine sığmay. Elbet, quvanamız. 60 yıl bu yerde yaşayım ve bu böyle ilk vaqia. Er vaqıt bizim Ağay köyümizni çetke çeke ediler, şimdi ise mına nasıl yahşı oldı. Köyde üç yüzge yaqın adam yaşay, endi evler, olarnıñ sayısı ise yetmişke yaqın, mavı yaqarlıqnen temin etilecek. Endi Ağayda mına böyle gaz stantsiyası peyda olı. Bütün köyden keçken borunıñ uzunlığı beş kilometrni teşkil ete, endi er bir ev sıcaq ve qıntavlı olur. Gazifikatsiya işlerini bu seneniñ fevral ayında başlağan ediler. Gaz em de köy klubına çekilecek, o yaqın vaqıtta rekonstruktsiya etilecek. Men böyle demege isteyim, bu Aqşeyh rayonınıñ köylerine gaz keçirilüvi boyunca bizim büyük yolumıznıñ tek başıdır. Amma bu mesele bar ve 2013-nci senegece amelge keçirilecek. Aqşeyh rayonınıñ Ağay köyünde mavı yaqarlıq berilüvi içün cumhuriy bücetten aman-aman 18 million ruble ayırılğan edi. Lilâ İslâmova, Maksim Golubev, Millet içün, Aqşeyh rayonı. Borşç içün kerek olğan sebzevat soñki afta devamında ucuzlap başladı. Fiyatlarğa yañı bereket tesir etti. Şimdi tarlalarda qartop, havuç ve soğan cıyıla. Qırımlılarğa sebze yetecekmi? Bunı Davut Şahalov sorap bildi. Qartop cıyıluvı saba tañda başlana. Zera Fezla tarlalarda on yıldan ziyade çalışa. Böyle sıcaqlarda saba erte cıymaq kerek. Avaları pek sıcaq şimçik. Qartop pişmey, yanmay. Bir künde qırqtan elli tonnağace krahmallı sebze cıyıla. V etom godu mı Bu sene biz qartop saçıluv kölemini arttırdıq. 45 gektar yerimizde qartop öse, olardan on beş gektar tamçınen suvarıla. Mına biz bu tarlarda bulunamız, 30 gektar töpeden suvarıla. Qomşu damartada diger işçiler qapısta cıyalar. Resumhan Aliyeva tarlada yedinci mevsim çalışa. Мы тракторами собираем. Biz traktorlarnen cıyamız, ekişer, üçer traktor ola. Bizde mında larögimiz bar. Episi mahsulatnı biz bu yerde satın alamız. Hıyar, pomidor, qapısta, taze qartop, cilek, mahsulat çeşit, şunıñ içün biz içün ve işçiler içün er şey yahşı. Keliñiz, satıp alıñız. Yaqın yerde pomidorlar pişe, bir künde üç yüzgece yaşik toldurıla ve soñ olar Qırım tükân ve bazarlarına yetip bara. Orta derecede köy hocalıq istisalcısı mahsulatnıñ bir kilosından beş, sekiz ruble qazana. Bu, eger onıñ fiyatın on beş, 25 ruble olsa, norma sayıla. Yaqında fiyatlar birden artqanınıñ sebeplerinden biri, yaramay ava oldı, çünki neticede bereketniñ bir qısmı ğayıp oldı. Amma Qırım istisalcıları fiyatlarını optimal seviyede saqlap qalmağa tırışalar. Mı rabotaem so vsemi. Biz epsi mekteplernen, bala bağçalarınen, bücet teşkilâtlarınen çalışamız. Biz özümiz fiyatlar ucuz olması içün tırıştıq. Bu al bücette paralarnı saqlay. Şunıñ içün biz keliştik ki, eger biz bücetten çalışsaq, fiyat 30 rubleden ziyade olmacaq. Qırımda 6000 gektar yerde sebzevat ösümlikleri öse, olardan üç yarım biñ, bu qartoptır. Yıl-yıldan meydanlıq arta. Увеличили площадь Köy hocalıq istisalcılar, krestyan-ferma hocalıqlar bu sene qartop saçılğan meydannı 42 fayızğa arttırdılar. Bugünki künde endi on biñ tonna endi cıyıldı ve daa on biñ tonnadan ziyade sebzevat açıq topraqta öse. Plan boyunca cemi qartop cıyıluvı bu yaqın 6000 tonnadır. Umumen cumhuriyet boyunca 150ge yaqın tonna sebzevat cıymağa niyetleneler. Davut Çahalov ve Ramazan Alivapov, Millet içün, Curçı rayonı. Yaqın 5 yılğa İslâm Terek rayonınıñ inkişaf programması tizildi. Oña gazifikatsiya, soqaqlar yarıqlanuvı, yollar kefiyeti ve bir sıra diger meseleler kirdi. Bundan ğayrı, regionnı kurort olaraq inkişaf etmek niyeti bar, çünki deñiz yaqın, amma bunen beraber infrastruktura seviyesi yeterli derecede degil. Vesiqa İslâm Terek rayonı sakinleriniñ tiklenileri nazarğa alıp tertip etile, olarnı adamlar mektüplerine yazıp akimiyet fırqasına yollanğanlar. Yollağanlar. Tamam şu meseleler rayon merkeziniñ ve yaqın yerleşken köyleriniñ kün mevzusını tize. Mı seyças nahodimsâ v protsesse. Biz şimdi programma muzakere etilüv ceryanında bulunamız. Adamlar muzakere etkenlerinden körüne ki, olarnı bu programma meraqlandıra ve o canlı bir şeydir. Olar bizge işanalar ve bu pek müimdir. Subet pek konstruktiv şekilde tizile. İslâm Terek rayonı bir sıra programmalar amelge keçirilüvi boyunca ögdedir. Böyle etip, onıñ territoriyasında birinciler sırasında birden eki modul sportiv zal, eki FAP, skverler ve onlarce bala meydanları peyda oldı. Bunen birge rayonda evelki kibi bir sıra eski meseleler bar. Bizde, söz sırası, böyle çoq programmalar çalışa, otuzıncı senegece tizilgen gazifikatsiyadan başlap, energosistema modernizatsiyasına barğance, onı başqa vaqıtqa qaldırmayıp, tamir etmek kerek. Bir qaç daqqa içinde ev bar külge çevirildi. Sudaqnıñ Taraqtaş köyünde İbadullayevlar ailesiniñ evi yanıp bitti. Yanğın gece başlandı ve bir şey qaldırmadı. Tafsilâtlar ile Sabina Deniyeva. İyülniñ otuzı, gece saat eki, Taraqtaş köyü, Sudaq. İbadullayevlar qorantasınıñ evini ateş qaplap ala, bina alevlenip yana. Bunda kuhnya edi, mında svet, aşayan oturaq yerimiz edi. Bundan başladı pojar. Men çıqqanda bütün yer yanar edi. Yanğıncılar çırıruvdan soñ on beş daqqa içinde yetip keldiler. Gaz ballonını azbarğa çıqarıp atmağa yetiştirdiler. Ateşke qarşı küreş dört saat devam etti. Yanğınnıñ sebebi, teller qaplaması. Qorantanıñ bir şeyi qalmadı, bütüni kül oldı. Men 30 yıldan berli bu Qırımda yaşayım. 23 yıldan berli bu azbarda. Bir çöpüm qalmadı. Qızım ekimiz qaldıq. Bir şeyim qalmadı. MÇSdekiler, balalar dejurstvodakiler kelip, qoşnularım episi yardım etip tuşit yaptılar. Слышу, она кричит. Baba Lüba, yanğın! Dep bağırğanını eşittim. Atılıp çaptım, er şeyni çıqarmağa yetiştik. Biz oña kerekli er şeyni berermiz. Men oña savut, saba, er şey bererim. Şimdi qoranta vaqtınca yataqhanede yaşay. Ögde daa iş çoq. Çöplükni çıqarmaq, divarlarnı temizlemek, soñ ise kapital tamiratnı başlamaq keçmek kerek. İbadullayevlarğa yardım kerek. Telefon nomerlerini ekranlarıñızda köresiz. Sabina Deniyeva, Akim Bekirov, Millet içün, Sudaq. 60-qa yaqın million ruble şeer bücetinden Aqmescit soqaqlarınıñ tamiratına ayırıldı. İşler tolu şekilde alıp barıla. Bazı yerlerde çuqurlar yamala, başqa yerlerde ise asfalt qatını bütünley deñiştireler. Akime Seydametova bu mevzunıñ tafsilâtlarını bile. Marsovıy burulışında yolnıñ bu qısmı da eki afta evelsi manialar yolağına oşay edi. Çuqurlar ve tişikler çoq, qaldırım ise bozuq edi. Yerli faalciler şeer akimiyetine mektüp yolladılar ve olarnıñ çoq yıllıq meselesini çezmege rica ettiler. Yağmurlar yağğan vaqıt aydavcılar bu yerde köpçeksiz qala bileler. Daima şinomontaj hızmetlerini qullana edik. Yağmurlardan soñ sen birden epsi çuqurlarğa oğraysıñ. Olardan qaçmaqnıñ çaresi yoq. Endi bu meseleler keçmişte qalacaq. Bu sebepten bahtımız pek büyük. Niayet, yol tem-temiz oldı ve mında qolaylı şekilde kirmek mümkün. İşler bir yarım afta evelsi başlağan edi. Tamirat bir qaç basamaqta alıp barıla, frezerovka, temizlev ve asfalt töşelüvi. Soñki basamaq eñ tez yapıla. Eski yolnıñ eki yarım biñ kvadrat metrini bugün asfaltnen qaplamağa planlaştıralar. İşçilerge eki bastırıcı ve traktor, altı KAMAZ ve asfalt töşegen kompleks yardım ete. Bu ise endi Amurskaya soqağı. Yoldaki çuqurlar santıraç oyunı tahtasınıñ peşqaları kibi, piyadeler ve aydavcılarğa şah ve mat qoyula edi. Bir qaç kün evelsi menim köz ögümde böyle şey oldı. Maşna bu yerdeki teren çuqurğa oğradı, onıñ bir yeri qoptı ve yağı aqıp başladı. Qalğan maşnalar bu yerni aylanıp keçtiler, tap qaldırımğa çıqmaq kerek oldı. Şimdi bu yerde yamav tamiratı keçirile. Bastırıcı maşna ve traktor Qırım paytahtınıñ tamir etilüvde muhtac olğan er bir soqaqnı aylanıp çıqacaq. Şeer bücetinden soqaqlarnıñ yañartıluvına 60 million rubleden ziyade maliye ayırdılar. Bugünki künde bizde Gogolâ ve Aeroflotskaya soqaqlarında frezirovka keçti. Bu yerlerde biz yaqın künlerde asfalt töşermiz. Bundan ğayrı, endi Persikovıy burulışında işler keçirildi, yañı asfalt qatı bar. Bugünki künde bizde Kuybışev meydanından avtovokzal tarafqa azırlıq kete, anda da sakinler tamir etmek ricasınen muracaat ettiler. O yerde qaldırımnı asfalt töşelüvine azırlaymız. 2021 sene devamında Aqmescitte 100 biñden ziyade kvadrat metrlik yol qaplamasını tamir etmege planlaştıralar. Akime Sedametova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Kitap oqumağa seve, gazeta ve jurnallarğa abone oluna. Daa özü bostan ve bağça baqa. Yusuf Osmanov 95 yaşında, onıñ dört torunı ve yedi torunçası bar. Uzun ömür yaşamaqnıñ sırlarını bizim mühbirimiz sorap bildi. Yırlar, yaşayış aqqında ikâyeler. Aile eñ itibarlı ve çoq şey körgen azasını diqqatnen diñley. Yusuf Osmanov 95 yaşında. Öz ömüriniñ er bir kününi yubilâr yahşı hatırlay. Er bir fotoresim, onıñ meraqlı ve meşaqatlı ömür kitabınıñ ayrı saifesidir. Mına men Uzbekistanda çalışqan kollektivim bu. Yusuf qartbaba 1926 sene Sudaq yanında Qapshor köyünde doğdı. Qorantalarında dört bala ediler. O, eñ kencesi ve birden bir oğlan qardaş edi. Bizleri Qırımdan sürgün etken vaqıtte men on beş, on altı yaşlarında edim. O vaqıttaki hayatı men hatırlasam, men onı unutamayım iç bir vaqıt. Bizler 17 kün 17 kün degende Uzbekistanğa barıp tüştik vagonlarnen. Onda tüşken soñ bir şey yoq ortalıqta. Bütün, bütün, bütün ortalıq. Onda bile, onda bile yahşı insanlar bar. Yahşı insanlar onda bile tapıy. Özbekistanda Yusuf Osmanov pamuq tarlalarında aydavcı olıp çalıştı. Evlendi, 75-nci sene ailesinen Krımsk şeerine köçtiler. Onda da traktorda, avtomobilde çalıştım men. Onda da çalışqandan soñ, ya, bunda Qırımğa kelmege qoymaz ediler bizi. Kelsek, 24 saat srok qoyar ediler. 20 yıl Krasnodar taraflarda yaşadı. Vatanımızğa eki biñinci sene avdet olundı. Когда сюда переехал, Mında köçip kelgende o endi nefaqacı edi, 75 yaşını toldurğan edi. 85 yaşına qadar o bostanda çalışıp yürdi, çoq şeyler anda östürdi. Yusuf Osmanovnıñ dört torunı ve yedi torunçası bar. Levhamıznıñ qaramanı uzun ömür yaşamaqnıñ sırları yoq, dey. Yusuf Osmanov işandırğanına köre, yaşamaq ve er bir künge quvanmaq, Allağa şükür demek kerek. Bu em de aş-suvğa bağlı ve sportnen oğraşuv aqqında unutmañız. Akime Sedametova, Sabina Deniyeva, Vitaliy Golubev, Millet içün, Yedi Quyu rayonı. Bugün gece ava limanında qarışıq birge bir küreşüv boyunca dünya çempionatınıñ tunç ğalibi Alan Saidovnı qarşıladılar. Yarışlar Bulğaristannıñ Sofiya şeerinde keçti, olarda 24 memleketten 300-den ziyade sportçu iştirak etti. Tuvğanlarınen beraber qırımtatar küreşçisini bizim televizion taqımımız qarşıladı. Yarı gece, saat 12. Uçaqtan yorulğan, amma bahtlı Alan Saidovnı dostları ve tuvğanları qarşılay. Qırımğa sportçı Bulğaristanda keçken qarışıq birge bir küreşiv boyunca dünya çempionatından tunç mukâfat ketirdi. Azırlıq ağır oldı, devamlı ve tabiy ki, bu dünya birinciligi edi. Menim raqibim amerikalı edi, standartlarğa kelişmegen bir yigit. Onıñ küreşüv tarzına alışmaq qıyın oldı. Yarış Bulğaristannıñ paytahtında Sofiya şeerinde keçti. Rusiyeli sportçılar 43 medal qazandılar. Bizim cıyma taqımımız Amerika Qoşma Ştatlar, Qazahstan ve İrlandiya taqımlarını yeñdi. Soñkisi turnirge Konor Makgregor yolladı. Umumen yarışlarda 24 memlekette üç yüzden ziyade sportçı iştirak etti. Qırımtatarı Alan Saidov 52 kiloğace çeki kategoriyasında küreşti, dört raqipni yeñdi. Bu Bulğaristan, Ukraina, Amerika Qoşma Ştatları ve Qazahstan memleketleri oldı. Saidov doing his best to try and end things on top, but Yarı final tutuşuvda Alan Amerika Qoşma Ştatlarınıñ da bir vekiline yutquzdı. Onı dünya birinciligi seviyesine çıqardıq. O anda özüni yahşı kösterdi. Böyle neticelerge pek quvanam. Dünya birinciligine yetmek maqsadını tap yılnıñ başında qoyğan edik. Rusiyede yeñermiz ve Rusiyeniñ cıyma taqımında çıqışta bulunarmız degen edik. Yarım yıldan biraz ziyade vaqıt azırlandıq, sekiz ay qadar. Alan Saidov öz 15 yaşında medallerni bir-biri artından toplay. Bu seneniñ aprel ayında Qırım sakini pankration degen sportiv küreş boyunca Rusiye birinciliginde altın qazandı, mayıs ayında ise MMA boyunca memleket çempionı oldı. Beş yaşından berli bu sport çeşitinen oğraşa. Er şey yavaş-yavaş ola, er şey yahşı. Oğlumnen ğururlanam, elbet. O menim oğlum da. MMA küreşçisi da çoq idmanlar keçirmege ve alışqanlıqlarını arttırmağa niyetlene. Kelecek çempionatta mıtlaqa altın qazanmaqnı maqsat qoya. Qırım çempionını Vatanımızda raatlıq bekley. O bunı qazandı. Endi Alan avgustınıñ 18 künü Moskvada keçecek GFC turnirine azırlanacaq. Onıñ küreşüvi bu aqşam eñ esas tutuşuv olacaq. Akime Seydametova, Asan İbragimov, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.